Salum. Utamu-tamu hami mahamu saluhutna ruas niha KBP Harapan Jayaun rodi sudihamu narotu bagas garijaun tarlumui madiak kadongan nami naud dopero marminggu tu bagas garijat taun dohonon nami digohilas niroha nasihat Tuhani mahamu adorak setamulai parjulu mahita martang yang nahom di bagas sarawat tabi tamulai ma. Amin. Tapuji Tuhata maredde hita siya bukede nomor 30 sada ayat sada saha rodi ayat 3. Mar hite-hite goar ni debata ama dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus dohot goar ni tau di porbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Pardingkan bahasa ro Jehovah jala tau tano batuan di ari hagugutan jala ditadda doa kana marhaposan tu ibana. Haleluya. Martang yang mahita ale Tuhan debata pargugu na suatu dosan na sokal jala na bonar dialo horo na gijang marroha jala dipati bohoro na serep marroha alani hupangido hami tuho sayramoti hami asa unang jukat hami unang gijang roha nami alai tugu-tugu hami marhite-hite todim asa uduk serep tubuk jala burjuro hanami dia dopan ni halak saluhna ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Oh
Pangehon hamu mapatik ni debata na tersurat di 5 Musa biddu 30 ayat onom songonomma didok disi. Firma to dimuna jala marsihohot unang tahutan hamu jala unang godoron rohamuna maradupon nasida. Ai Jahoba de batam sadiri do donganmu mardalan dang tagamon marsobu-sobu ibana midaho manang tadi konon naho olak ni masa na atong rak mangidugugu mahita siya tuhat tari bata ali Tuhan di bata sai pargugui mahami mangulahon no barto patik mi amin.
Suadopan ni debata tatopo tima dosat tanagudangi martangi yang mahita. Ali Tuhan debata na badia jala na bonar. Para si roha jala partalup ni roha jala nabasar doho. Say marpangulahi ma roham midahami. Di baheni say sesama sudedo sa nami. Dang adong nahu pangasahon hami dukon asin ni roham. Hati goran na pinatupan ni anakmu do na hupangasahon hami tu zulum. Di bahini pasonang jala apuli mahami. Akka na hinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debatang taringot tuha sesaan ni dosatta. Isebe mangulahon akan na pininlit ni debatado na mamitori. Ise do na madawuhum tuha magawan Kristus Jesus do na umate. Alay dadaholani na mula manguludo. Jala di siamun di debataro ibana mangod dihon hita. Hasangapon ma di debata na digijang. Tangion hamuma hatani debata turpu epistel di minggu sadarion tersurat di Lukas biddu 14 mamukka maisian ayat 25 saha rodi ayat 33 tajahama marsikat soreng. Alai torop do halak nama dongani ibana jadi humusor ma ibana ninna ma madok nasida. Genep halak naro tuau dan tambahin gabe siseaku ia sodihas bobohon ibana amana inana naniolina anak hona haanggina dohot aka ibotona ro dihosana sadiri. Dang tarbahin gabi sisiaku halak na sumanuhuk silang natu ibana laho mangihut tonau. Aisis hamun nagiot pacocok palas na sojumolo hudo mangetogi sipalohon natusi manang natu lau patusu. Unang dipauli jolo ojahan hapedang tuk gogona pasahaton gabi surahan ni sudi halak ma nasida marnida sa ibana. Dohona nasida mama dipuka halak pondok pacocokon hape damadong bahenona pasuskon. Ise raja naborhat marmusu mangalo dongan na raja naso jumulo hudul mamikiri manang na tardopaksa mardongan saloksa soldadu
uluaning naro manahup ibana mardongan dua loksa. Alay ados ini suhona mapangulu bisa holang dope musui mangido pandamaya. Hamu pe dang tarbayan hamu agia ise hamu gabe sisiakku. Anggo so tartari kossa nasa nadi ibana. Iro saatna martua manatu mangihon hata ni bata jala nau peopsa. Amin.
Patidak ko mahaporsyaw tay songon na hinatidak ko ni dongata sa haporsyaw di sadok portibion rap mahitamandok. Au porsya di bata Jahoba ido ama pargugo na suatu dosan natu mempalangit do tano. Au porsya Yesus Kristus anak ni di bata Jahoba nasasadai imana tinubuhon ni si Maria nagabi-gabi syatot di porbadia adorak so bubuan ido tuhata na tumaon na birnit di pangumuman ni silatus nama tetar pajal lu ibana di hau pinor sila na tua tuan uturung dung tanom na mula mangulu di are patuluhon nama naik tu surgo la hudul tu siamun di bata Jahoba amanai pargogo na suatu dosani di simay bana pemulak so tanoon mangungi alak na mangulu do na mate. Au porsya dito di porbadia jala adong sada huria na badia huria atau panjalak Kristen akan na badia do dia san di dosa do dia tayo na mandok mula mangulu do sugot daging hal ng mate do dia nguluan na sorasuda. Amen. Salum, horasma dihita amanami dot inanami dot disude ruasta namang mengikuti parmingguan di Ombason tarlumo bima di ruas nami na mengikuti parmingguan di Bagas Nabe. Tabegema tikting minggu 4 September 2022. Sadoromawi goarni minggu ta saderion ima minggu 12 dung Trinitatis doho topik minggu patardo saluhutna diadopani Tuhane. 2 Romawi parhobas ni hari minggu saderion boima tajaha di slide proyektor. 3 Romawi tikting namasa sada pilihan tujolo di hari minggu tanggal 10 sada September 2022 huriata papungu pilihan tujolo si pasahatota tu ulawan par hepakon ibadah dohot musik HKBP pusat sialani tapasahat ma peliata na dumenggani. 2 Padidio Nabadia sadarion minggu 4 September 2022 di parmingguan harian di patupa huriata do Padidio Nabadia tuaka yanakoni huriata toropna sadahalak bawa tatangnya konma asagabe ruasna tang nasida marhaposan tu debata jalan nama habiaran tu debata. Tolu namar bagas titing parjolo. Di hari Sabtu 17 September 2022 pukul 2 WIB di Gereja HKBP Harapan Jaya Resort Harapan Jaya Bekasi di Patupado Pamasumason Parbagason tu anak dohot boru ni huriata. Hari jantua marusaha sitorus anak ni amata doktorandus hamonangan sitorus nahinan. Tubuh ninata situa Anita Herto Mas Taida Boru Tambun Sian Huta Jalan Al Ikhlas 5 Romawi RT 06 RW 03 nomor 12 Kelurahan Marga Mulia Bekasi Wilayah Bethlehem. Ruas ni HKBP Harapan Jaya Resort Harapan Jaya Distrik Sapulusia Bekasi. Dot Oroana Yohana Rona Friska Boru Siahaan Boru Niamata Fernando Siahaan Tubuh Ninata Teni R Boru Simangucong Sian Huta Jalan KH Musa Setia Asih Tanah Tinggi RT 02 RW 024 nomor 20 Walu Kelurahan Setia Asih Kecamatan Tarumajaya Kabupaten Bekasi. Ruas ni HKBP Kaliabang Perwira Resort Harapan Jaya Distrik Sapulusia Bekasi. Papaton Ruas Napida Memuka Minggu Saderion 4 September 2022 keluarga Niamata Rendra Yuli Pratama Inata Sartika Borusianturi Dosada Halak dan Bawa Sian Huta Perumahan SBS Jalan Danau Togasada Blok CD Sia nomor 12 RT Sia RW 10 Sada Wilayah Kanaan. Pindah tu GKJ Semarang Barat Semarang Jawa Tengah
tatangnya kon manasida asagabe ruas naburju di Huriana Barui. Palimahon pertangyangan wilayah. Di hari Selasa dot hari Rabu tanggal 6 dohot 7 September 2022 songona somal tapatupado di Huriata pertangyangan wilayah maringanan di Gerejaon masuk pukul 20 WIB alani sinosohon matu sude ruas ni Huriata asaria ro mandohoti pertangyangan ni. Hari Selasa wilayah Judea, Sion, Galilea, Jerusalem dohot Kanaan. Nama kasuhuton manang nama jabui pertangyangan ni ima wilayah Galilea. Hari Rabu wilayah Bethlehem, Efrata, Jetun, Hermon, dohot Nazaret. Nama kasuhuton manang nama jabui pertangani ima wilayah Jetun. Onom festival Ben Naposo sa distrik Sapulusia Bekasi. Di hari Sabtu 10 September 2022 pukul 10.06 WIB sahat Rodi Nasidung maringanan di HKBP Perumnas 2 Bekasi. Naposo HKBP Harapan Jaya dohot pagaran mangihuton babak final Festival Band Naposo sa distrik Sapulusia Bekasi. Nan di dohoton Naposo HKBP Resort Harapan Jaya Ima Keyboard Mia Borussia Gian Sian HKBP Harapan Jaya Suling Andre Siagian Sian HKBP Harapan Jaya Bass Samuel Tumanggor Sian HKBP Harapan Jaya. Drum Andre Simanungkalit Sian HKBP Kaliabang Perwira. Gitar Sada Dimas Sitorus Sian HKBP Kaliabang Perwira. Gitar 2 Christian Simorangkir HKBP Pondok Ungu Permai. Taganing Romauli Borussia Nipar Sian HKBP Pondok Ungu Permai. Singer Sada Citra Borussia Lalahi Sian HKBP Pondok Ungu Permai. Singer 2 Clarissa Borussia Haan Sian HKBP Pondok Ungu Permai. Tadaknya konma asa mardalan doh denggan. HKBP Resort Harapan Jaya Songon Baritana mendapot juara tolu. Live streaming boy madi bereng via YouTube Hobas Channel. Papituhon pendaftaran Ketua Natal Remaja Naposo Bulung HKBP Harapan Jaya. Hombartu kegiatan Natal na naik patu pahon ni remaja dohot Naposo alani ma pengurus remaja Naposo patu pahon pendaftaran calon Ketua Natal Remaja Naposo. Pendaftaran dibuka mulai tanggal 20 Agustus sahro di 10 September 2022. Laho mendaftarhon calon ni boy ma dibereng di akun Instagram Natar Surat dohot boy dihubungi Natalia di nomor Natar Surat. Walu, Konven Pangula Nagok Tiki. Di hari Senin tanggal 5 September 2022 pukul siawib di Patupado Konven Pangula Nagok Tiki distrik Sapulusia Bekasi. Ima maringanan di HKBP Resort Jatimurni. Sia, Sinode distrik Sapulusia Bekasi. Di hari Jumat tanggal 10 September 2022, HKBP Distrik Sapulusia Bekasi di Patupado Sinode Distrik, Ima maringanan di HKBP Jati Sampurna. Tatangnya konma asa mardalan dohot denggan ulaoni. Palimahon Romawi, Parhepengon. Parhepengon ni Huriata di mingguon boima tajaha di slide. Saldo kas di Huriata per 4 September 2022. Saldo Huria Diakonia 214.129.267 rupiah. Pusat 44.029.500 rupiah. Pembangunan 2.400.000 rupiah. Transistoria 5.450.000 rupiah. Sarana parkir dohot dalan 66.300.000 rupiah. Laos ni sosohon ma tu sude ruas ni Huriata asa tagarar ma pelian bulan tabe pelian parmingguan virtual na tapatupa di bagasta nang janji imatabe tuhatama nama masu-masu Parhepengon ni Huriata. Palimahon Romawi ulang tahun. Torop ni ruas ni Huriata nama ulang tahun di mingguon godangna 44 halak. Parhalado do ruas pasahaton selamat ulang tahun. Hata ni debata namandok di poda bidutolu ayat onom sangonon mahata ni Tuhani sa ibana man tadda di nasa dalanmu asa ibana patigor akka dalanmu
songonima tikting namasa di huriata di bagasan nasa minggon, tuhatama nama masu-masu sahluna. Salom. Thank you.
Kami ini debatana sumurung sian saluhut na roha. Ima mangaramuti hati-hati nang pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhan tai. Amin. Shalom. Horas. Akamang takenang nang remaja na poso bulung na dihaolong itu kata Yesus Kristus. Adorang sota bigi hatani debata di mingguon minggu pasal 12 hoduk Trinitatis. Hati adong naso marminggu na di hari minggui manang marminggu manugo nang botari taktakas tope maboto manang manadahami dengan majulum musik patadaw diriku asa tumbuh hitam museng marsaur tuak kaari na mangihut ya guar ko padita gada silaban anak paupaton sili mana martinuduhon ngamar hasohotan mangalak buru ni rajai namar gowar pedita Agustina buru siahaan. Jadi sarupa pedita kami alana jului cinta lokasi. Jala nunga hujako kami pasu-pasun di bata marhiti pasu-pasu pare anak konon dua halak na perjulu bawa namar gowar si Gamaliel Abi mertohonan silaban apa dua huburu namar goar si Gwen Natali Malonai buru silaban. Jadi mulu day nang nama nubuhonao ima namar goar si tua Elpina buru tapubulun na sidang apang siun sian HKBP meat resok tapahan. Jala laus demiak do na tu tinggal. Parmiak, adok parmiak di son, adong saya di son peribakku. Jala mulu si matuakku, si tua do, si tua Hokman siahan. Na perpudio dang guru huria bina sida di HKBP Boyolali. Na sida do si mamuka huria, ima HKBP Boyolali resok Solo. Lenuai ngadong be pedita songon uduan di hurana sida buru si mamora. Si matua borokku buru silaban. Buru silaban do. Ale au silaban si Tio bertiang omas na sida tu 10. Naso mal bede ham songoni. Las maroh kamu di sini. Jadi mulu tinggal nami selamon ima di HKBP Jati Asi ala mengitus surat ni pucuk pimpinata ni purus HKBP inang pedita makobasi songo pedita fungsional di HKBP Jati Asi. Jadi najumo jok di sodong amuna marsaor mulai sini sampai Senin audo angguna sida badi Jati Asi mak ima jok na gabe keputusan nami lahu makobasi tonga-tonga ni huria. Songoni ima jok pertina danau tika ka amang inang lang naposo bulung na dihaholong itu hatta Yesus Kristus. Oras marita saluna. Hatani debata neko si hangulu ta tersurat sian pesalmen bidu 170 sia ayat sada rudi ayat onom. Amang inang naposo bulung takasma payuti utamu di bagasar rohamu tapa kusor-kusor mujahau mari tonga-tonga tak. Ali Jahuba disulikit jalari tadahurwa. Saya dibotohodo manang nahudul manang najong-jongau. Garisian nado dia tusihodo pikirak. Manang merdalat-dalan manang muru mau disegi hodwa. Jala takas dori botoho akka dalak kusudina. Aida ngadong nang gusada hata di atas dilakku, tongodo ali Jahuba di botoho do sudinaing. Tole siap pudi, tole siap julu di haliangi hudu au. Jala dilingkum tanganmu doa. Tung masuruku do parbinotoa si songoni diau. Mati bohudo dang hadung dongan aku
ido yang go sahata. Akka mga kenang na dihaulong itu at Jesus Kristus. Bagas petao buido diperkerahon sedia bagas na marhiti akapat de bisuk. Tibo pe bulan doho bitang buido diperkerahon akka pad de bisuk sedia mil daw manang conok na nang mata ni hari pe doho bulan doho akan asing jala nakpe rap birong sitaro kota alai anggoro hatta maribar do na mangihut samalo-malo ni jolma manangunihon pardusaunna dohot talubianna patardo di julu ni dia mata. Jadi dua pengantarin akaning maras tua manang marlapatan mai mulu akka nani ida ni mata buido diprediksi diperhitungkan akka jolma alai anggo si roha berbagasa do agia sada pedang adong netuk lahu mernida bahkan dirita sendiri usukku maju amang ita dahulu dirim inang ita dahamu do dirimu napa sebulung ita dahamu do dirimu tahu tak sudah kita manada dirita ahana adong di bagasa ngulut tau terbatas mungkin halu biata buita boto pintar matematika, pintar teknik, pintar menghafal dohot akana asing. Alai di luar ni pasti adong keterbatasan. Alai yang gude batan atas sobai Yesus Kristus na paluahok kitai lasso adong do bui na mga bati mana makulipi siya juluna patar. Tidak mah di Psalm 44 ayat 22 di do. Sia sisi ni hati-hati manang rahasia hatimpe diboto debata. Tapi mulut kita do sangat-sangat terbatas. Jala odo na di hati dakusi Raja David itu rupukon. Nabi doi bana Raja Nabalga dia keterampilan lahu mangaluak kaparangan na asing bangsa na asing luar biasa. Alai dung di dalam-dalami mana perdalanan ninguluna dung diangkat si Samuel di mana gabi raja menggetir Raja Saul. Agia otik pe perdalanan ninguluku. Tang bui hu ulahon anggo hola diriku sabing. Namangula do debata, jala debata do napato tuhol lakka ni Raja David. Jala tu minggu naro didok do sian saluhukna nuaing hading gadonna tu minggu naro perdosaunna patar nyata di julu ni debata. Jadi dok rohani mana? Masuruku do parpino tosoni. Dang bui hulahun. Lasobui do hulip di julum ali Tuhan tung disegeho diselidiki dipamanat dirata-ratai horo sudah perdalan dingulukku hati hambang uluko songor raja au totong do diramoti ho didongani ho dipaingon to hati asala dipati koso hati kosula jadi fokus ni bana saluhut nanguluna olat tu debata humolong doro hani Raja David tu debata sian na adong di bangsona hati hai nak pesongo jol mai mana madabu muse jala hehe muse nuaing nagabe si beta beta di tonga-tonga di nguluto nak kamangin ang na dihaulong itu hatta Jesus Kristus boha humolong do pero hatta tu debata sian na adong di tonga-tonga di portibion anak humolong doro hatta tu anak kota tu repeta bahkat tuartat anggo turpuk mandokon ikok kumolong doroham di debata
Songo panidangion ni si Petrus di jolo ni si Gamaliel do raja Sanhedrin di do ibana do dung merdu sa ibana mangose na manad da Jesus Kristus takutad denen nay ale dung gabi malu ibana di do ibana ikon umuluhana uri debata asa di jolma iko kumolong rohakku di debata asa di jolma ido na neksi beta-betaan na diso namangi ko tamanginang na dihawalong itu hatta Jesus Kristus so dia do harawa patarna di julu ni debata perdalanan di ngulut taun nuai ngok kita kan jolma di era 5.0 manang 5.0 nama kan ngalau salpu 4.0 5 nama mulu di Korea nga 6.0 manang pitu mulu hita lahu 5 dope sudi jolma diajari bohano mabahen asa privasina aman menutup diri dari berbagai-bagai rahasia boydoi ikon adong ruang pribadina kan itu ikon adong laptop pribadina adong handphone pribadina jala didukung akka aplikasi don waeng apalagi handphone do laptop ikon adong do manang nakata sendi maun pakai pola manang mana pinggir manang napakai sidik jari do akan asing kan itu sudi diarahon buhado asa privasina terjaga dan aman alai do karakter tak ditong-tongan di Portibio menjaga privasi orang nian di bawah tu adong dosen iba kan itu doh akka pangalosun iba ali rode bata sa malo-malo mabay privasim hubo to doi makana ni dokon manang nahudul manang na jongjong manang na merdeladelan manang na mudum manang na sumulaulaon manang na mulaula diboto di bata jadi amang inang tinggal do mabay privasi alai yang go siar roha perbagasat do dang adong istilah privasi di jolo di debata pikot patar dedek dari do sudi bainota ulak tadi tutupi cukup mahola di Portibio saya ajari Portibio kita menutupi dosa tak tidak mana masa nuaeng na kasus na viral godang na menutupi sampai tidak istilahnya karena seorang perempuan jenderal berjatuhan kan itu di bayma akka skenario di bayan akka cara menutupi dohot akan asing alita boto mamanginang nakpubui tertutupi di institusi tertutupi di pengadilan non berkitiak ka pengacara doho peradilan tak dari de patar ala yang go dijulu ni de patar ikop patar ala taboto panidangon si dauton roha berbagai sepi di ida di boto bahkan di do ado rakso taulah kupi na dipikirat ta dohot na dipamangatau siala ikato didilatau lunga di boto de bata tung bagas situtu do panatapan ni Raja David mernida de bata na mangarorok nguluna dohot na badimu nguluna noai ngamang inang napo sebulung na dihawalong itu hatta Jesus Kristus buha ngahir rabui masuk panidangyon ni si Raja David itu tutong-atongan di nguluta manang nahulu do pesis tambar tabut-tabuni nutupi dohot berusaha sekuat mungkin unang niat darida akka urang aku di tong-atongan di Portibio halebui mai tuakka na mangalak nguluna di Portibio ala yang go ala mangalak nguluna tu hasonangan itu surgoi rapot deh batai ikko papataron harus di tong-atongan di nguluna tumakot do patar amanginang daripada makulip polibi anong ko contoh songono di sada kuria apala au so ma sahalak siat tong-atongan di keluarga maranggi tu perempuan nang marhasotan nak sirang mangulu kan itu songo pedite iba do hono tong dir pipida ngedibuli bu si burwadi na marhasotan na sirang mangulu
alana di pendagang haporsakta tak kita jakon sinirang nisol marang sirang pengadilan iko sinirang ni amadean udok buti doi inong na tua-tua na tabu mulo patar mulo pitor di dokokolo dapat to ninang bibil proi babua inang doh aman nginang situa iya anak kokon nunga marhasohotan mangalak burun raja itu buruon statusna sirang mangulu pitor dir bebe ma niko dusto ngoni ne lubangan rohana kami foto kamu amanginang hampir 7 bulan berpikir saya itu matangis salah situa doh lah menutupi dakso ngoni anak ide bata papatar jala di sidu ibana mergogo dong nuangan yang pakai lalan dah iduate 5 denaki 5 parrohona 5 pangalahona nang boy sudi ture halai tangyak ta mu bebe ana madapot Tuhan idotong na porsea dang gabi bolongi ale ajarod do ikko gabi par guru ho ikko muba ho madapot Tuhan ta amanginang sutung berusaha menutupi dosa mui hamu sadiri dulu sa terpapatar me tuanggi turibe doh akan asim akamang gudang gua ke dosamu na si babamu tu istri gudang akenang gudang do dosamu na si babamu tu suami gudang hale mulai papatar hamu sonari na terjadi basirang mangulu kan itu papatar sama Tuhani akka si songoni ikko patar di jolo ni di patah jadi ditrupuk kau narok 4 poin nanak si suara hono ni si Raja David na berjulu ikut ingotot disulikit jala ditadda debatado kita sien segi sudut segi sudut namun dia sian asap pejet sian alapasa tumiga ditadda debatado kita di bawah todo dia na taula di bawah todo dia na dibagasar rohat di bawah todo manang rohatai marpangaci manang nabulus di bawah todo hitaon ro marsaur tu bagas joro tu juluna marsoba marhite ede puji-pujian do manayok katan debata sian habuluson pengakuan ala nong ditubus do manang na asap wala didajol mado akan asing di bawah todo maredde hita laho batibuhon pasangapod debata manang batibuhon dirita manat kita jadi akan ngulu na ditadda doh disulik debata dang na ngulu na murah-murah manang na erget murah-murah gate songon iklan dicak pelangi doi buat anak jangan coba-coba mulu di Kristen untuk mengikut Tuhan jangan pernah coba-coba harus serius berkomitmen doh berintegritas jadi dang bui mergek gait ikut serius di tau lau mengikut Tuhan ini iku mergogo iku setia tangadok tawaran menawar piga-piga huria di Asia di pitu Asia ini idok kodo ngulu si itu Kristus samu unang dangul si silon unang mubang lonong unang holan tergowar di tak register HP hadirion keluargana ianak konda dakkeha pasahatu pilihan na tu debata ahadu pilihan nei rohana harorona parsorana di tonga-tonga ni huria dak pilihan tahun do pilih bulan jadi kata kasmita boto disulik jala dari bata do kita mangidang ido ditadda mulu tu debata ikko sudido rohana uduk seret menuju ngajol mape harus na ido ikkon uduk dohot seret tangadong na palubihu dohot pati bohu taingot ise na pati boho dirina ikko patutoron na sana patutoroh dirina ikko pati bona zamina dui di bayi Yesus tonga-tonga ni ngulun na mutumangiyo hatan ini bata jadi ido edetai ala ditadda debata jolo disulik do hita makana dokon
Oh Tuhan, suliki maau, sodangi rohaku takas, gugukku suada diau. Kan itu, suliki rohaku Tuhan. Namar kayak dua, namang ihutoko, manang na serius, doh berkomitmen. Jala di dokom singa detai di tadda de ba tado kita sian pangulauta dohot parrohota. Na padua hopoin na kamanginang na dihaholong itu hatta Yesus Kristus di boto de batado di saluhu dalan doho ulaun ni jolma. Parbino todo de bata ahana taula di tikyo na manginang ragam niyak kana taula adong don gebe manager. Adong do gabe guru, adong do gabe supir, adong do pertiga-tiga, adong don akka pejahit do akka nahasing. Di boto de batado ulaw mi. Ala di boto de batado ulaw tei, atong ahaman nagsiulaw nota. Mulo hala Kristen marulaw, manang adong ulaw na di zakko siyat de bata, ikut tanggung jawab. Karya waktu amang di perusahaan tanggung jawab ha karya nomi. Sopir amang tanggung jawab ha sopir nomi. Pertiga-tiga ho tanggung jawab. Manajer ho manang na pemilik ko tanggung jawab. Alana pertanggung jawaban nai patar no di julu de patar. Patar tangadong na buri. Sutu ngadong na siak kon akka ruas na manang akka karyawan na do anggota. Apalagi kita nuang di kotaon nakpe dakpola na mora jong pola na mora menengah mulis tila na di level middle lope menengah tanga gudang be kita nuang mat pangurupi buha rohat tatu pangurupi dinggad do tapa siak-siak do manang nata anggap do ibana daksa level dohot kita unang adok kita menganggap do kata jolo medaksa level. Ala dia di Roma sia ayat 20 dari dokon kita songot tanau liat sarupa do debata sitopa hudon jadi dangadong alasan ni jol malah hopati buhudo akan nasi alasan rupa sia tanau do kita debata sadiri do mangalehon hosah nguluan debata sadiri do mangarorok jela debata sadiri do mangalehon akau do ikon jamot tonot tadoi di tonga-tonga ning huluta akka manginang nang haanggi pinaribot. Na mangihut amanginang na diholong itu atta Yesus Kristus. Dang mungkis sudi hita na pungudison akka na burju. Arok keddo dison akka na jukat hian. Arong giso ni manang na terburju di sudi. Na burju ya sudi. Nunga ngole ate me Tuhan, ale gudang go bebereng na soduk. Manang naong go pesap pesonari dang burju, juga dobe. Anggo naro tu bagas joro ngarata-rata na burju ate. Dang merpenggai be, aka ada bulus-bulus ima. Ido amang? Ido kena? Ido? So naragu dak kena. So namarukil lagi na marade na kengate. Dabelu jahuru maraha aha horwa, bajari. Nabelu jahudamu nama raha bajari dao. Jadi hitaon arong do akka najukat hian baru arong najukat tian nanuak pe burju basa pola hudok kosongoni tumakot do jukatian do jukatian ale noeng burju daripada ngaburju hian gabe jukat anggo narung ringgas merminggu do martangiang komitmen di luna ikko burju may mahana lem tu torusna unang ula-ula be say lalak tubudi olas sodaboy be gihamuaw gabe mundur adang beto lem maju do leanom muna masaran, leanom muna masukan. Urang malu dapat di tebar jami teba, ditortur hambu buku, amang jaho. Kau di betul. Ido ngulu nama pakorhon. Doho taporsiano nama ngulu. Tang lapa beho lama bas-bas na di grassroots, akan biasa-biasa.
bokado amat tahun asaringgan. Ido. Jadi tonga-tonga dipungut pesong ido. Gumudang mahita berpartisipasi berusaha segi akan masukan doh akan nangas ido kena burju nama norus. Tang mulak bemana gabe jukat tian doh jukat hian. Nepatuluhon debatado nama ngajari kita. Dihapor saya manginang dohot naposo bulung. Ubah di pak kehamu tiki muna sa di koroma do bagas joro debata nama ngajari do malugi kamu. Ido. Sama lo malota seburju-burjuta laho mabainu lauta ekom merminggo songonon. Bui dak tuki mulu so debata nama ngajari. Dohot nomor mudu-mudu. Suak songoni. Tonga-tonga di keluar. Mulu hola nalaligo guni amang do inang do mangajari-jari hamyak kenak kombon. Tak tolap. Jadi magugo muna tak tolap. Mangharap to do parsikolana. Parsoran nape adul beda do. Kan itu. Na debata do mangajari. Jadi ala ta porsiai debata do na mangajari ngudun. Ikko na dong ma di ngudut ta debata do guruku au sisianna. Mulu debatalo guruku manang Yesus guruku au sisianna akkana diajaran itu Tuhan Yesus Kristus ikon ulah honokku ikon songon imitasi manang ikon songon Yesus bapangalahota aro pangalaho ni Yesus panidegon ni Apostol Paulus marnida pangalaho di Banua Gijang manarikon pangalaho na di Portibion dak permabu be dak pertogel be. Anong gue bertogel di sol? 303? Si Sambo, bos na kan? Akamang tuk takangi humata di mata. Dangulu Portibio besiaduon, apalagi nang sap uban di Simajujung, yanakon nung ngamer baju, ngamer pahupu, manang nunga tajalo pasu-pasu anak doh buru di haposota mulu ido peta 7 pardalanan di golutta sedia gudang mailu mamanginang mulu dung rotos kosam apedang mubaro mago matotim makanya dokot Yesus tunga ma uomo portibion anggo mago todik Todim balua markite satia doho debata bahen debatai gebe guru maka cari kita jalan ajar honai gebe imang ulutta naktame mehon tu ya nakota na papaton na berpuri amanginang na dihaulong itu kata Yesus Kristus nang hanggi pinaringot debata mangalinggumi akan aporsia di ibana dilinggumi habong ide batado hitaon di tonga-tonga di nguluta lumuwi na manang ihok kata ni bataon apala di sadarion borak do para luatta mangalo kobi sa pulusia borat adong do keluargatta marujung nguluna kan itu adong do keluargamu na marujung nguluna alani kopi amanginang adong aong gurwas tau marujung ngulu alani kopi adong alai hitaon na mangulun wain dilinggumi do laho pakkeon na gebe ula na matolpang mangulaho lomo ni wani debata dipakke do piak kadamang dainang songon natoras di tonga-tonga ni keluargamu dipakke do piak kaparhala do marhubas di tonga-tonga ni huriaon dipakke do piak kaya nakomuna mulai siya hekonna satu hagudanganna laho manguhal parbinotohan laho bertumbuh kembang apa kau ni debata gabe ula-ula na museng mamarita ko barita na uli dakala ni haburjotai dang ala ni hajamototai dang holan ala ni isa lugut niya manginang ubay na tol kasasaktuk yun alay dilinggumi debata do ita ato nga mang akan na maruzungin na so dilinggumi do dilinggumi
di jo ibana mulak macokot sien ulon na deportivion ale dok debata macokot majol mai sien na solon na ale anggo ulon nei para ron na do laho madibangi hinadingkan ni parngulun na di surgo hasuna. Jadi suatu ngadok kita ison bedok dan ngadil debatau. Amatan kehidupan na songonon, inata kehidupan na songonon, haihami la congot-congonon dinna. Mulu keadilan ni debata manginak suha-suha na dang na ni jalom. Marhite pasu-pasu di portibio. Keadilan na berjulu nobel ga. Lea au, jahat au, alai disuai hodo anak na Tuhan Yesus Kristus membuka tangan na lahu mengai kita Tuhan nguluan nama notong. Dang dihamati ya gabe jabar yak kana porsia, alai dihanguluan nama notong. Debata adil. Dibuka tangan na tu sudi. Na pedua hon. Rak madai hosah nguluan do na takang na jukat dohok na burju dohok na lapok. Jadi dia patate tung macai adil situ tu. Adong nasi kok keluargamu na manginang, dang adong. Buido tulu anak komu, ale si adong go si pikirat tong-tonga di keluarga. Gabi mau, jadi mau studi marhaso kota mangalak burun raja manang na gabi paro main di akka raja. Ala di perngulunod do, hulu si patah anak pertama si kop adong ridang ngak bau dok buru. Si nomor 2 langsung aduk sak tonoai. Si nomor 3 panirang nerangon. Adong di. Cina kasih kok ngulu tolak tapi masih buka bih tak. Tang adong. Alani. Tapasa matu di batas luhurna. Na mangalingkumi rohatai Tuhan. Anggu sudi lingkumi hudo mahiu do. Madati do hapursia. Tuhan anggo so dilingkumi hodo tak tu kau lah mangalakka age salakka pe ditonga-tonga ni gunung. Tuhan anggo so dilingkumi hodo dia ma adong ugasakku nuaing ditonga-tonga ni Pulau Jawa. Nah, sedih. Bayak kok kamu cuma mangenang mulai tambah kuliah mana mangaratos ya bona pasugit. Madi butang. Ulu doh lebih susah pasak. Hale nuaing dagulang kontra kamu nanti. Gurang ko kontra kamu lah. Kamu mau botoi dok tuhatei. Jadi nani dok kam na dilinggomi dia patau kita. Ikor razumat ma madok mauliati. Mau nokna. Sedia belgado kita madok mauliati tu dia patan waing. Ngatung mersitu tu kita madok mauliati ada na tagoromorom bope tahomel homol lope tapi ide dope tak tepedalan molo de bata madok molo tarzalom pasu ikom berdalat du idang behot molo nama bekot berek kamu ma ngatan dingit mai ide dok si pengkok ba lapatan nari ngak ngingit gabi para lo amai nomor kita siya anak kamu siya keturunanmu para lo amai siya tetanggamu siya kumaliangmu alay mo lo mardalat doi turemat to marlas ni roha sa luhuna amangin ang marsitutu mahita mangihutod de bata manuhu silang ngay so dia dinamikan ng udut taon ingot patar doi di julun de bata naburjuho patar doi di julun de bata amin bertangian mahita. Mulai tema Tuhan dihatam dong mersaringar di parsoran nami di permingguan nami di pukul 10 tung longang situ tuduh hame mernida hina belgani wasom doho pabahenamu di hame natinok pamon jala di seluhut gulmi ningulu nami pangalak kanami pabahenan nami nang dibaga sa parrohon nami sendiri pe di botoho alani todimi manabiyat di begasar rohanam asa tuk tiur rohanami mengulau-ulau nako partulongoni roham
tung mersitu tu kami mangihutok ko dan gait alai manotong setia baradupok ko di batama nami hubuak kami mah hatamon tutonga-tonga ningulu nami keluarga nami nang enak kon nami asa saluhut na kami gabe ula-ula marbarita naudi ay hodo Tuhan na totong menyelidiki masigi nasa di rohan ng pikiran nami jala dilinggomi hodo parmulon nami pasu-pasu ka ama nami ina nami ruas ni huriam dohok na marminggu nuayang di huriamon leonom mugugu hahipason roha nama dok mau liate parbisuhi parsahalayak kana toras majamita hok katam tuak kaya nakon makkangulu hok katam manangyak ko keluarga manangyak ko kuriam nakku maliang pasu-pasu na diulan tangan na asa totong na sida margogo mangula akkaw luna manar-narihon akkayanakon ng keluarga nang akkayanakon niya manami na namion ulay siya danak sa hatuakan na magurang nong matoras lehono mo hahipason gadyang nubur ibur-ibur magurang sitok-katok kapanahiton jala totong na sida bertumbuh sehat kuat dohok bahagia jala gabi anak nasay tinggil manangi hoppoda ni natoras na lumubi manangi hokatam na diak kabaga sa parsikolat Tuhan di tingkat TK sa hatu perkuliahan dongani na sida patulutson do pasiduko parsikolana la perbisuhi na sida la majari na sida mamaketikina asabu totong la ho mangugal parbinotuan na tumiburupe la ho pakyonna mangadupi hinamazuni portibio diakka nang matoras nang ditikina la ho marhasohotan hukka rohani anak dohot buru ni huriami mangalului sirokak mitodina haidang dengan pucung sahalak bawa manang boru di tonga-tonga ni portibion jalo cupang nasida may marhite natin ni roan dohot na niajaran ni todim to di porbadia akan ang marhasohotan makirim di paso-paso pari anak konon totong ma paso-paso nasida lehono mo pakirimon na mangulu jala manang ahapin namasa di tonga-tonga ni nguluna dang madili alay mapurus ala sakka buruna saud di tonga-tonga ni ngulu ni akka na porsia diho di akka na ang karejo totong majari na sida mangulaw-ulaw na asa makkaporsiay ulaw na'y perkitiad di makkubasiho asa manat jamot radot na sida mangulaw-ulaw na gabi paso-paso di ragam ni ulaw na nilihom mo di tonga-tonga ni nguluna di bata ama namin pasu-pasu huriamon aka program nami nanak silohonon nami rapok koma hami Tuhan patulutsoni akayanak komu nalaho dohot festival di hari 10 Septemberon di HKBP Perumnas 2 lehonomu hahipason dohot semangat asa totong nasida hipas semangat laho melayani ho patupahon akka ede puji-pujian di bagasan haulio suak songoni di anak dohot boru ni huria manaing majalo paso-paso par bugason lehonomu hahipason tiur ni hari tiur ni pikiran boy tulusi di hari nabi nuhulla hopar tulomoni roham jala disadarion di sadadak danak bawa nanaing madohoti padidion nabadia gabi parjabar di harazomu ajari urupi na toras na laho mamemeho katam di tonga-tonga ni ngulu ni anak konna asa gabi anak na setia mangihutok ko jala totong makatidak kon hodo Tuhan ni na mangulu dohon namati di bata amanami mulu tukpe mulak kami tu bagas nami be o mangalap gogo o manguluti ulon nami di bagas sa minggu na bulo tujulan naryo pargugoy hami lehono mo semangat doho motivasi mangulu asa mangulaw-ulaw siyan nasa roha hobar tulong ni roham marsanga maho Tuhan pasat tayo matangi ang ililik namyon di bagasan guar ni anak mo Tuhan Jesus Kristus Tuhan nami amen marid dehita akka manginang hupa bungo pilya
tu sahalak dak danak bawah. Mari de mahita sia buku di nomor 140 ayat 1 di ayat 2 jongjong ma nama budak danak terdidik. Martangi yang mahita alia manami na di benua gijang narodo hami tujulum mapua akadak danakon saya si maroham jalo manasida gabi anakonmu pasu-pasu jala pergugui manasida mangiai hanguluas sogot marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus. Amin. Atasi paingot atong hamuak kadongan nababuan dak danak sidinon tangi hok kamu mahatan ni Tuhan Yesus laho mahamu tulia portibion ninna madok ak kasisianda pudai hamu masaluhut bangso didi hamu manasida tu bagasan goar ni debata ama doho tanak doho tod di porbadia ajari hamu manasida mangaraduti saluhut na hutonaho ni Tuhamu jala ingot ma sai dong anak kudo hamu ganup ari rasi rasaro ajal lihajianganon manang isi na porsea dohot nididi dapotan hanguluan alai naso porsea hona uhum sogot tangi ho kamu ma dohot hata na tersurat di surat ni si Markus adong ma akan nama budak danak tu Tuhan Yesus asa di jama alai dipicang akka sisian ma nama buani. Jadi dung diida Tuhan Yesusi sugu marohana di dokma. Dosamu ma akadak danaki rotu au unang orai hamuna sida. Ai dia kasih songoni do harajau ni debata. Na tutudo na hudokot tu hamu manang ICP anggo sosongon dak danak ibana macalo harajau ni debata dang bongot ibana tu si. Dungi di haul ma akadak danaki. Dia pehom matangan na tuna sida masu nasida atong hamu na toras ndak danakon tidak ko kamu ma hata hapur syautai rak mahamu makatidakon atong alusihamu mahata na husuk kunon na parjulo dipangido hamun wayang didion akadak dana kotu bagasan ni nahin apor syawmuna halusna dipangido rohanami
dipangido rohanami. Labaduahon. Beha, nauludo hamu mamudai anak komunaon, asa diboto jala dihutun nasida hata di debata, alusna nauludo hame. Napatuluhon, nauludo hamu marsuru nasida tu gereja, dohot tu perguruan ni huria Protestan, asa gabi ruas na mangulu nasida di Tuhan Yesus Kristus, alusna nauludo hame. Tong tapasahat manasida tu dia bata marhite-hite padidion na badia tujuh lo mama. Ale Moses mangiring Harley Sinaga. Tudidi maho tu bagasan goar ni debata ama. Doho tu bagasan goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Doho tu bagasan goar ni Todi Porbadia. Amin. Saya di debata mengutu wa hukun. Doho tu bagasan ni debata rudi sekali dengan amin. Jong kamu martanya kita. Martanya kita. Ali Tuhan debata ama nami, marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Dunga ho pasahat tami akadak danakot tuho, jala di sakokoro nasida gabi anak komu marhiti-hiti padidiyun na badiyay. Asa masuk tuhurian ni halak Kristen nasida di tanah on. Jala gabi panean di hanguluan na saliling nililing na. Asima roham. Doho diakan atoras tindak dandakon. Saya pergugui jala ajari manasida manugu-nugu dak danakot tuho. Asarap nasida taruli diaka arta ni harajamu. Amin. Alia manamina di panogijang saya benar badia maguarmu. Saya roma harajaunmu. Saya saut melomoni roham di penotongon songon di panogijang. Lehoma Tuhami sadariun hango dua siapari. Saya sama dosa nami songo panasa nami di dosa ni dongan namar dosa Tuhami. Unak kami togi hotu pangujunan. Balu mahami siap pangago. Ehorna punah harajaun. Dohot haguguun. Rudia sangapun saliling-lilingna. Amin. Mari di kita los jongjok kita. Nomor 145 ayat 1. Bata amanami na di banua gijam. Horo haroroan ni saluhut silehon-lehon na ringgan rohot nasa ulibasa na maulitus. Upasahat tami masian na nilehom mi Tuhami pilihan nami Tuho.
Sejalo may gabi uap na hutus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa ko parhasyak kami pilihanon. Bati bulhon rajaw mo di tonga-tonga ni huriam doko di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim. Asalam hutada hami gudang ni sileh-lehom itu hami. Asalam girgir hami madok mau liate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nami na di Banua Gijang, saya pinarbadia maguar, saya ro maharajon, saya saut malomoni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehom matuhami sadarion hango dua siapari. Saya sama dosa nami songop panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togi hutu pangujunan, palua mahami siap pangaku. Kesadami jalo hamu mapasu-pasu nasian debata di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan debata mau di sodakot Tuhan debata ma bokina tuho jala asima rohana midahu di dopakot Tuhan debata ma bokina tuho jala di pasaur homa damena tutotim. Cong-cong makan dia dulu ya, pola. Sado, ayo. Marsi jalan 7 lumit, ala ong terdiri ya teh.